Więc znów nie, to nie Minerva, przepraszam. Była ona znów mizerna, jak para kaloszy z lat 61. Tak, jeszcze gnój tam siedzi. No, teraz... To właśnie ona zdołała się na siłę na mnie, aby była, widzicie, taka dzisiaj. Następnie to dlatego, że nasza bajka dzisiaj przepraszam, że piję sobie trochę. Więc zacznę czytać znowu. To jakieś chyba wczorajsze albo jutrzejsze są rzeczy. To wygląda jak to klientki się pytają. Więc lizanie tłustych magicznych... Co? Lizanie tłustych magicznym palantem z podziemi. Magiczny palant z podziemi. Wpierw dla próby, czy nie ma reakcji odwrotnych. Zacieramy łokcie. To trzeba zacierać łokcie tym podziemnym palantem. Zacieramy łokcie. A nie widzę w tej chwili, co tu pisze. A, czy nie ma reakcji odwrotnych? Zacieramy łokcie i zęby. A jak nie mamy zębów, to co wtedy? A dzisiaj tak. Dzisiaj robimy salceso. Trzeba farbę brązową, pudełko i kota. Bijemy kota, aż się zesra w pudełko. Malujemy napis salceson i sprzedajemy z dachu Mercedesa jakieś dzikie dziwki, ale tu pisze kurwy. Potem idziemy na milicję ze skargami na kurwę za podrapanie gówna, zajobizm myszowaty, zabronione kolendy, pizdookich. W Japonii robienie w kiszkę i nawijanie na bambusa. Potem suszenie, obieranie jabłka taśmą klejącą
Tak, tak, powiedziała stara wróżka i zajebała młodego dziekcia na ten prosny wieczór.